Kayo buko. Ricardo! Wise men say I'm James, mysterious man. Hello. Hi, Ramil. Sad naman. Hi, Mar. John, hello. John Mar. Yes, I'm single. Dane, hello. Wise men say kasi kung ano dito eh. Patungon. Tayo. Max, hello. Hi. Hi, Gon. Gon? Hello po. Na, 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 na. Hi, Joy. Magkano kaya ticket galing Iloilo? Hindi ko po alam eh. Makanano. Musta? Okay lang naman. Cute pa din. Charot. Hi, peace. Kumusta ka na, Gon? AR. Tama, diba? Kala ko hindi ka mag-agree eh. Zian. Na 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 na. Payazo. Handy. Hello. Hello, Ricky. Good morning po sa inyong lahat. Good evening. Good afternoon. Gangster. Yes, mo. Morning pa ba? Oh, good morning. Saan ka na nga, Gon? Saan lupalop ka na nga ng bansa? Hi, Jeez. Let's get rid of stuff. Ano? Sikreto yarn? Dadsky, hello. Sige. Para naman pupuntahan talaga kita, ano? Hi, Malasa. Hi, shh. Jerry, hello. Lakay, hello. Thank you po sa pag-follow. Joy Deep. Hi, Lakay. Guys, follow nyo ko. Bago lang ako dito eh. Newbie. I'm newbie. Newbie. Bagong luma. Hi, Joy. Ano lang ako dito, baguhan. Parehas, baguhan. Baguhan yarn.